Assalamualaikum teman, kali ini saya akan memberikan tutorial cara pembuatan F0 dengan media serbuk geraji murni dicampur dengan jagung giling dan dedak. Dan ini yang sudah saya masukkan serbuk gerajinya ke dalam botol. Saya membuat 8 botol bibit F0 jamur tiram, dan semoga aja bisa jadi. Ini saya lakukan sudah 2 kali uji coba, ternyata yang pertama berhasil dan saya lakukan kedua kali. Semoga aja yang kedua ini bisa berhasil semua. Dan bibit ini akan saya rebus di drum bersamaan dengan perebusan lock backlog dengan kapasitas perebusan di drum itu sekitar 180 backlog, dan saya jadi ikut sertakan bibit ini dengan perebusan, waktu perebusan sekitar 7 jam dari awal air mendidih, bukan dari awal api dinyalakan. Jadi penghitungan waktu perebusan itu saya hitung dari awal air mendidih. Mengapa demikian? Karena supaya serbuk geraji ini benar-benar matang dalam proses perebusannya. Dan apabila serbuk geraji ini matang, jadinya akar jamur atau miselium mudah untuk hidup atau perkembangannya lebih cepat dibandingkan serbuk geraji yang sudah steril tapi serbuk gerajinya ini belum matang. Dia akan lambat, cenderung malah ada kontaminasi dari jamur lain. Tapi kalau benar-benar matang dengan perebusan 7 jam itu, dia akan cepat dan kontaminasi dari serbuk geraji yang di bawah serbuk geraji tersebut akan rendah. Apabila adanya kontaminasi itu dibawa dari bibitnya itu sendiri. Oke, demikian video yang saya ambil hari ini, cukup sekian. Dan jangan lupa like, share, dan subscribe. Oke.